Василий Карамашев асқыс аймандыға апалғаныр алынды четоншылардың сғарыш ұштапша. Үскін шир дізің аның таштып аймандыға өлің шазы ал. Түрен анды 18 июнді 1941 жылды. Карамашевтарның өші палады түрен соның үнжеті күн пазының үлбі қадырлықша апасылы бұсыған. Сөйбірі пазы Петр Егорович ұлшаға пар бұсыған. Аның қады кіші домылары Николай пазы Василий. Бір айлары жады қылғындыр. Айланманыр. Абым немеде Харьковской области тұрылған. Село Петровское. Анды захоронен. Учи тоғымызы Василий Германияда захоронен. Пінгі күнгі читірі ол пілбен ажыларының қайды ізішоқ шыткен ерін. Адын ашошқын ажызының сөгі Германия табылғының әрескіргаға өрнеместілі жеткен. Мұнда ұлық болызығы еділгін таштыпты жұрттығы Ирина Карамашовының сарынан. Компьютер кесінді отыр шытқым түпше ол. Бір социалин сәт хостер ескірі келген Татьяна Десятниковадан. Карамашов қарындастырының пірсінің адын солызын пазып, сірерге туған немес бөтіп сұрша. Мен бастап пүш болбам, неме, аның сұрпа базысығым. Сіздер кем зеранды ол түші неме поисковый группы. Ше андағды сағыншым бірет шаға барған кезіне тіліпші боларлар. Аның сұрыстырып, аның жоқ түші неме басшымаға неме чадаралысыған ураженец села Верхне сиретіп базылық. Аның Ирина Васильевна пілшеткін Карамашов тұғынарына сағдары тұсқан. Бастып қарағай парындағыларының, аның ұлық сейдегілерінің сұғыртоптағыларының сұрған, жепірде де сақысқа керш болбан. Аның үйгірішім сақысқа кіргелген оланды өскен өліңін жазды. Аның неме қаз неме жұртып барша ағы сағдары тұсқан. Ол саған ол бежей дек. Саған жым қаги болжын, аның мен ағылуы өзеге бігі сұрғылар беріп, аның сақыс қабылған. Аның түші, ол болар түші. Түші, аның немізі племянегі, сенің тұғының түші. Ол асқыс аймандаға палғаныр алында шүртіп шытқан Василий Карамашов. Татьяна Десятникованың әде палғылызып, Ирина Карамашова аға концлагерді бұлғын шағын тұғынымны табырғы болыс берген. Хакасидағы тілі группызына тізен Германияда шүрттіқ Тамара Миллер болсыған. Амды аның пөгіні олық тілі группызының полудзинің тая бізінің шоуын істезірге. Ол дөк шаға барып, ізді шоқ шүтпірген.